أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله. Alhamdulillah. Ruqya sharia mangane, o be siko monten kuɲini. Alhamdulillah, ke waxati, inshallah. Hatmata suguna wara ke so mugu, inshallah. Arno woro sababa gemuni. Hame moxo siri arna kinora su ko monten, inshallah. Iyo, murin talibixaw ke, ko fare sallallahu alaihi wasallam, a sehe ke noxo kamana ɲime. Muraxo ke a haramunte ɲani, a xulle xulle faren da ko be su danŋanini, sahabanun danŋanini. Ken na ɲi ken waxati ŋa, Yahudiya murinu ku ɲi no ŋa. A na ti Yahudiya murinu, a ro chrétien murinu ku, Nasara murinu ku i ɲi no ŋa. Soron ŋo digane i noxun ŋa, i ga na ɲa muna nan voyager. Sere be ga ɲa muna nan voyager, i ɲi digana Yahudiya murinu ku, Nasara murinu ku noxun ŋa. Ken waxati ŋa ɲi hayne ɲaana ti solle ɲa, i wa ro no boto noxoni. Donc, wa honi hayne ɲaana ti xottu ŋa. Xottu benu hay ke nan xottu ku, nan benunu ku, a ɲi hayne ɲaana ti ku ŋa do koccu ku. Ta hana, hayne honu ku, i ɲi ɲaana ti ku ŋa. Bo xo silamu yogoni ɲi toxo digana, xote ŋa ni kita, yo toxo digana hayne ɲa, ari wo toxo digana kun Yahudiya murinu noxun ŋa. Fare sallallahu alaihi wasallam a ti, من أتى عرافا فسأله فصدقه بما يقول فقد كفر بما أنزل على محمد. A ti, من أتى عرافا فسأله فصدقه بما يقول. A ti sere su an ga giri nan diga haynana noxun ŋa. Sere be ga taxu ti ni muri ŋa. Sere be ga taxu ti ni manjare gullana ŋa. Sere be ga taxu ti ni jinne gume ŋa. Sere be ga taxu a ga wo hayne ɲa ɲaana seren kungo ŋa. Ti silame su ga giri nan diga ken kamani noxun ŋa, ke be gari du détaché nan taxu haynen xane maxa, walma muraxun xane maxa, walma jinne gumaxun xane maxa, walma manjare seren xane maxa, walma nan ta hada ŋo hayne ɲaana ti korosi ŋa, walma ŋo hayne ɲaana ti ji ŋa, hayne dambe su, hayne ma bugu hayne ri. Sere su ga diga ken noxun ŋa, faren ti, sallallahu alaihi wasallam, فصدقه بما يقول. A ra hayne ɲa, a ra haynen xibaren konangen danŋanini. Kati hulani ke a nan kama, ke a na kunu, ke a na kunu. Ti a ga ra ken be kangen danŋanini, an silame ke. Ti an ga ra a digame ke tonŋun taxu, an ga dunŋe, a ga ra hayni, a ga ra digame be ko an da hayne noxoni, an dunŋe. Fare sallallahu alaihi wasallam a ti, فقد كفر. Ken kamanen kafiraxo, بما ti hoya, أنزل ke be ga yanqa, على محمد, Muhammad yime kama, ken ga ni faren ŋa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da wori. Iyo, ke be ga yanqa faren kama, ken ni xanxay, ken ni Qur'ana ɲa yi. Qur'ana ɲa yanqa faren kama sallallahu alaihi wasallam. Yo faren ti, ti an kafiraxo ti hoyi, ke be ga yanqa ke kama. Ken ni an kafiraxo ti Qur'ana ŋa. Sere be ga na kafiraxo ti Qur'ana ŋa, an da famu wa. An ke n kamane, an ke n kafiraxo, ho ho nta na hana ma an ga tubi kati Allahu subhanahu wa ta'ala. Donc, hayna nan su ke moxo ri. An ke be wo hayne ɲaana wo. An ke be wara hayni gume noxun ŋa wo. An ŋo ke noxoni. Riwaya tana wonno ŋa, fare sallallahu alaihi wasallam a ra ko, sere be ga na diga kun haynanu noxun ŋa, i ga ra ke be ko, an ga ma saxaya. Jinna gume, an diga jinna gume noxun ŋa. Jinna nu lari i ra sehen koni nan xibanen koni an ma saxay. An diga mori noxun ŋa, a ra xibare yugo kana ma saxay. An diga manjare gullana noxun ŋa, a ra manjaren seri na xibaren kanda ma saxaya. Ti tannaxate bito, an sume, an salle, an jakka, an digan sire konne, an golli sire hoho ti Alla hajunta hoho i ma tannaxate bito ga danki, wa ken tannaxate bito xa an ga na kara ken noxoni, an taxen bono. Maremu, o na tu nanti ke golle be hay ke, soru ŋa ɲaana, morunu ŋa ɲaana, morun talibinu ŋa ɲaana, haramaremu ŋa ɲaana, an da famu wa. Donc, na toxo faren da xullen koni be su kahumanten danŋanini. Ke ya ni fare sallallahu alaihi wasallam a ɲi ku golu konturu ŋa moxo siri. Hari ke a ga ra ke digame ko ke dangi halle. A ti hayna, a ti jarananu benu ga wo no ŋa. Ken na ɲi soro ŋo no ŋa, i wo jarane ɲaana ti kirisi ŋa, i wo jarane ɲaana ti digan xanu ŋa. Fare sallallahu alaihi wasallam a ra jarana nan su xiri. A ti, xari ta xa jarani hoyno koy ni hay. A xa wo jarane ɲaana ti kebenu yi. Gina ho ga wari kebe ro Alla xalle ga nta gemme. Gina ga wo kirisinu benu koni, gina digamu ga wiri, digamu benu haramunte ŋa ni. O wi bakari. Hayna, ay jarananu kuri, kebenu kirisinu sire ŋa ni, a ra kun toxoy maxa, kebenu xalle hillan kapay ŋa wari, sirkaw ŋa wari, a ra raga ba ke maxa. Donc, maremu, sere su maxa harati, hayni ngollen xibare ŋa. Hayni, a haramunte ɲa ni. Sere be ga wara noxu ŋa, an ga saxay, tan kafiraxo. Iyo, ken ga mane ŋa na gore be kita keni, ken gore toxo. Ken gore toxo ti haramun gore. Sere su an ga ra haramun goren kita. Mori an gore su kitana. Hayni noxoni. A su haramu gore. An da famu. An hayni ɲaana na gore be kita. Harame ɲa ni. An ga ra ɲaana golle su dabari Alla hajun tay. Sere su hari muri a ga hayni ɲaana, a ra ga na misire ɲa sigini, Alla haju hohonta misire ke. A ga na saraxati be buguni, Alla haju hohonta saraxati ke. A ga na golli sere su ɲa ti nabure ke, Alla haju hohontay. Alla ti ke wo saraxa lagana. A ti wo naburen saraxa, a nabure, an ga na golli sere ɲa tay wa ragana. Ti ken wure a ni nabure ke halala ɲa ni. Alla na halalan saraxati ɲa ragana. Alla nta harame saraxati ragana. Sere su an ga ra misiren sigini Alla dangani ti halalan guren ŋa. Alla ti wo misire ke me sigini na an dangani na arjanna noxoni. Yo ŋa an ke ngolle haramu yige, haramu nabure. An ke ngolle ni heriba nabure. An ke ngolle na boitinu sigini, na barinu sigini, dolo gagara, dolo hoyinu, an ke na kuɲa gagana, haramun poyinu duru, an ke na kuɲa gagana, an wo yillen gagana, an wo maron gagana, an wo gollalo na noxoni, an wo senxololo nari, an ke ŋo silamun jambana, an wo nambara ɲa ɲaana na xaysin kita, haran ga na miliyaren kita, haran ga na kame misire sigini, Alla haju hohontan kame misire kere, wa an ga na karaka, Allahu subhanahu wa ta'ala an da nabure be kita haramu kere, a wa an fese fesene tayi. Sere su an ga wo gore bane su kitana, gore bane ke, Alla wa an tirindini, gore bane ke an da kita xa moxo bane. A hilani ni kanxayi, an ga ra gore ke be kita, an da roni mani raxene, an da golle ke, gore ke, an da rondi xalla xey, an da rondi halala ɲayi wa uɲa, an da rondi harame ŋa, Alla wa ra an tirindini ti ke. Ke ya ni, xaysi xoro gumu golle yi maxa de. Sere su an ga ɲa xaysi gume an ga ma ho sere ɲa tan naburen ŋa. Ke ŋo tawna ŋa alxiyama ko tanga de. An do ke gore xore su, Alla wa ra su tirina ŋa. An da kita xa moxo. An da ronde kallo raxey. Ke gore bane. Hari miliyar ɲa ga na ya maxa, miliyar ke na tu gore bane bane, Alla wa su fese fese alxiyama ko tanga. Mizani noxun ŋa. Na tu, an da kita xa moxo, an da ronde xa moxo. Donc, morin tare benu ku, i ga wo nabure be kitana. I ga worini ka xoru benu sigini. Nabure ke ni harame ŋa. A ra nabure ke ɲa na ka be sigini. A ke ɲi me ga na fati, na toxo a ma tubi. Sere benu ga wo ka keri, basintiya. Basintiya. Sabula, i ku ma ka ke sigini. Ka ke nabure ma bugu i ku maxa. A misali ni xanxayi. Sere be a ga ra haramu naburen kita. An ge nta tu nanti a ra haramu naburen kita. A ti wa n pijini ni, n xa nta tu nabure ke a sire na sire he. A ga na n pijini, an ge n piji ke wora gene. Mais a ken da hiju ke be, a ken da gure be buguna ro hiju ke, a ken ta baraji hoho kitana. Sabula, nabure bononte ɲa ni. Alla nta nabure bononte, mais a ra an ken be wara ragana, na toxo an ken ta sero nanti haramu nabure ɲa ni, an ken hiju ke sire ni, an ken hiju ke basi su nta ya, sabula an ta tu nanti haramu nabure ni, donc an ta tu nanti nabure bure ni, a ken xoro an ken ŋa ra daga nan xa baraji su nta ken ŋa. Baraji su nta ken kamane dangani, sabula ken da nabure be ɲaana an ken digani, nabure ke haramunte ɲa ni. A ra nabure be ɲaana ka ke sigini, nabure ke haramunte ɲa ni. Alla wa tirine alxiyama ko tanga na toxo a ma, a gina ga ma tubi. Alla wa tirine alxiyama ko tanga. A ra nabure ke kita xa moxo. A ra rone ka beri. Alla wa fese fese ne tay alxiyama ko tanga. An ta xo nanti ka ke me siginte. An da famuwa, a dore nda a hoyinu, an da famuwa. Ti ken sere benu ga wari, kun xa taqe wo toro kiri la. Sere benu ga wa noxoni, kun taqe nta toro kiri. Toro ke suna kebe gara gure ke kita haramen kama, nan tilana ka ke sigini haramen ŋa. Donc sasa sere benu ga wa noxoni, an da kun taqe nta ken jurumuni. Kebe gara nabure ke mundu, kebe gara sigini, jurumu ke suna ken kamanen ɲa kama. Jurumu na ken ɲa kamanen kama. An da famu. Donc, a sikanini xanxayi, o na ken xa wala wala honne, sere su an gara tu nanti sere be a ga wo haramu golle ɲa ɲana. Sere be misale sasa, golle hoho nta yi dolo gaga yi halle. Golle hoho nta yi hôtel luyen palle. Golle hoho nta yi moraxo halle. Golle hoho nta yi jinne gumaxo halle. A na ken golle bana ɲana, golle su nta yi. An ke ɲime dankanaxa kama, an ke ɲime watu nanti an ta xaysi su kitana. A ga ma kita ti ke golle hoya. A ga na nabure be kinanga maxa raga. A ga na ti wo naburen kinanga maxa raga, parce que déjà an ga tu nanti haramu golle ɲani. An gara ken tu nanti hoho nta yi, an ke ma gollin xa, a ke ɲana golli, an gara nabure ke raga na ken ɲiga ken kama, an ken do a kamanen su bane. Sere su gara hoburen tu, na an da famuwa, nan ka ho hoburi ɲaxana ŋa, a ga soro hili su bane, bane. A ga soro hili su bane. An da famu. Donc sasanu ku an ga nta tu basi nta an kama ke ɲere. Xa an ga tu haramu nabure ɲani. An ke ŋutla na raga na yiga. Tan ke ma golle ɲa, ke ɲana golle ɲiga. Ni a golle ɲa, a wo jurumu be kitana, an ga me kitana. An ke nda su bane. An da famu, ke nda gollen xa, an ke nda tu nan ta haramu teni, an ke nda raga na yiga. Keni digame in sikkaninŋa. Arno oro sababa gemuni. Nxa a ga na ka ke sigini. Murin taliba ga o keri. Nxa yero kallenga o kenaya. A ri tubi, tubi xalasinte, tawbatan nasuha. Na koyi Alla ye, Alla nge ɲi mura xoni, Alla nge ɲi jine guma xoni, Alla nge ɲi ke haramun golle. Alla n tubi an ŋa lenki, n da golle ke ra xawara, n da murin talibaxo ke ra xawara. N taxa hayini ɲana, n di n kitin bugare Alla, n da gollu benu ɲana n xaso soro n danŋa ɲini Alla nimisi. Na nimisi nan tila na layidu ŋutu Alla danŋa ni, Alla minga diga kara n taxa sagene muraxo ke xari. Nan tubi n kurumbani, nan tila na nimisi, an ga ra gollu benu ɲana n xaso. An ga ra kun gollu benu ɲa. Yaheyin tunkani Allahu subhanahu wa ta'ala. A koyi nanti madama hadamarenmen ɲonkin ga ma bugu, a ga ma kiɲe an xoromollenŋa, an da famu, Alla wo tubini. Sere be ga na tubi, Alla wo tubi a na a wa munda. Sere su maxa ko sere su xara nanti, karasa xoni, hara ga na, kara ke ga na tubi, Alla nta yanpa na maxa, maxa ken koni de Alla wo butunu kun kamanu ŋure. Sere su maxa i du wara la place ni. Nanti Alla nta yanpene karasa maxa. Hari karasa ga na tubi, Alla nta yanpana maxa, maxa ken ko. Alla ra yimera ken kono Qur'ana noxoni, sere benu ga ra jurumu xoru ɲa. لا تقنطوا من رحمة الله. إن الله يغفر الذنوب جميعا. Nge Alla, xa maxa a ga tamayin kutu nge hineni. Nanti a ga ra golli buri gabe ɲa, a ga ra toɲene gabe ɲa, a ga ra golli buri gabe ɲa. Nanti halle an ge ga na tubi Alla nta yanpene maxa, ti xa maxa ke ɲa de. I ke Alla ni hinnen tunkanŋa. I wa i ke Alla na jurumun su yanpana. Donc, sere su a ga na duna golli bure su kama, a ga tubi kati Allahu subhanahu wa ta'ala, garen tubi hiti de, nanti n bugari lenken xumani na joppa, ken piti de. Donc, na ra xawara, an ga ta na ra xawara, ma an da ra xawara, ma saga, keni tubi, tawbatan nasuha. Nan tana nimisi, na layidu ŋutu Alla danŋa ni, ma an ga karanta sagene, keni tubi n xullenŋa. Donc, a ga na tubi bakari sasa. Donc, na konpe be wa maxa. Sharia nta koni nanti konpe ke a na kara. Sharia nta koni nanti yoku benu ga konpe kere a ni buguni ni saraxati la. Ke misali ni xanxayi. Fare sallallahu alaihi wasallam a ga dine ke sanqini. Ken na ɲi sere gabe wonnu ŋa, Ken waxati ɲi bori ɲa battono Makka. Buru battanu ɲi bori battono. A ra silamaxu ɲaxo koni ra, ni ladi, nan jehedi danganini, ni famuni, silamaxu keri. Bori gumu benu ga ɲi bori battono, na bure be ga ɲi maxa i ga ra kita bori batteyini. Fare sallallahu alaihi wasallam, a ma ti i ni na bure ku bugi maxa. I ga tubi, nan suro, na bure hoho yi maxa, i xalle ɲani. Kumpe be ga yi maxa, i xalle ɲani. Yan ga digame ke wure yi ti nanti no, nge wo goli buri ɲana hana, an ga na gure nga ben kita, après ngo tubini. Donc, sere gabe xa hakarla ni ke, ce o na o golle ɲa, n ga na xaysin kita bira ke be, inshallah, ngo tubini, ngo haramun pinu ɲana, ngo goli buru nga be ɲana, n ga na naburen kita ngo tubini. Kun kamanu, a lanta ke munda de. Ken ko gabe wono nga, an ke lanta xa tubini xari de. Goli bure ngo walle i wara waxati ɲe. O sono haxare toxo kendi.